Sivas Belediyesi Kurban Pazarımız bu sene Kovalı mevkiinde hizmete giriyor. Yaklaşık 5 yıldır atıl kalan bir tesiste. Şu an itibariyle burasını Sivas halkının ve hayvan üreticilerimizin hizmetine sunuyoruz. Nezih, temiz, güvenilir. Sivas Belediyesi Kurban Pazarımız hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Siz hangi köydensiniz? Bu Kurtapa'dan başkanım. Kurtapa'dan. Siz de Kurtapa. Evet. Şehrimize, halkımıza, özellikle de hayvan üreticilerimize temiz, nezih bir ortam sunduk. Sağ olun başkanım. Şimdi gezince göreceksiniz, şaşıracaksınız da. Her şey düzenli, nizami, güvenlik kameralarından tutun, ışıklandırmaya kadar, oradan tutun, su sistemlerine kadar, padoklara kadar her şey çiftçimize, halkımıza uygun. Geçen sene kaç taneydi? 1100 civarındaydı. 1300 hayvanı çok rahat alır. Evet, hayırlı olsun.